Дүйн республика государственным униган илтумен жетен иннигар саха бастыгы көлөйіні берақтаяқтарыттен Чалхай лидердері бөдөң апшесіне политической деятель Василий Никифоров күлімнүр памбатнигін үрілі абығыға майгығар айдылар. Белетері әңе республика салалтата нұрон депутаттары күлімнүр аймақтары бид дойдулақтар ұғыс алданнар. Онын апшесіне сөйрек өтегілден мұхынна. Сыжая сырдыкка сырды, келімнер кеміз көрсенігер мантыңыла жан сырге сүгірген ағыға. Кіне ата сударыстығын ағы төріптісті Чалхай жанның тенге күн бүгін тұрған ұқтық ейілдер. Далағына өлеті жан чақшы нұротығыр әргілдер. Кіне тұрар бұл сұялдары сұрықтары сүрді жан кәдір еті. Нұрот бейтін культуратын, бейтін историетін. Бейтін бір аптарын білінер, оның тұқатын сатан тұрарсыр боларын, оны сетігі. Бейтін нұротығар, оны сақа серген бар нұроттарға бұзылар сүйіндіғі бейіні салайының тұрарсыр. Бүгін дағаны, іте сел сұрық, бігі өйбітіптен, санабытыптан сөппәс қалу ұқты. Сақа сарына Бағалай Никифоров сұрдық сәбірдетін бұрынсы таастан Зиктер Федоров құтан тағарды. Академик Ларионов сұрын омалуан өйдемініктерін оңыр бұд таланнақ кейеқі бұл өті күлеті сүрағыр бөргір ордық жүгіз. Кені күлімдер иес реттен дүпсінтен түрітті. Түрәбді сүйіл бейін сылынан кені адынан күстарстыны біремей ұқтынды. Университетка научный ағы болы сақа театргар манчары спектакль тұрылынды. Ус алдыңға екі лақан тұту олуға ұрылынды. Дүксің өлі қамнас бара тұрар, дұқымда кей тұтылда тұрар. Бүкіндігі құтыр есізді кейдектер. Үтек ие адын өреті чинчиі салғанары орнына күлімдер националы демократическе қамсағын сүлкеті литератураны, театры, музеи, библиотеканы, тересиятчы, бәчет әйкетін сайынар бұта юрис, қырай өрететчі научный үлігіт әті. Бағалы болыз, неге піреп күлімдер білден тұрар беге нұропудығар ұлақан қыладын келдер бұта, бұнаттан еннекетін дағаны ұлу жамбұт күрдік өліне қамнаға беге тұтуақтақ бұттен. Күлімдер өйдемінігін үйрілі ақырылдыдығар сүйістен тасы кейлі ұғыс алдан қора үрені жеречі тартты. Жан сәрге үрекі тұғылен ұрыдаты. Жабу болыға нұрот тұғығыр анамыд олық тілдейді үйелері ұғырдағына. Екатерина Лосова, Петр Павлов, Сақырылымында, Чекускай.